Nki ogosamerera? Naretire amache. Nki? Nyanchoke. Ee naki okorora omeme iga. Amache naki aye oyo omonywa iga. Nabo mokonywa amache aria. Amache mbuya are amache aya nasiba namanya gokoretera. Amenyere omotungi Bono amache okoboria onye toisibetie okoboko, mabongi. Ngoisibia omochie akoragera? Inche namache yokonywa ntagete, ndagera muhimu. Eh, eh, ntare nonya kare oyomonyo. Ng'a amache abwate omonyo nonya koboko toisibetie. Irania amache ayio aye, amache amenyere omotungi, ah. Achire. Ng'ai bono bagenda? Basoka ake. Chinsa ngapi bakoirana? Timanyeti aro lakini nkoragenda bare ake. Kandagera kande nkaro. Nkorakora kwantura igota. Akandagera aka nanyora kariete. Kwenge enchara mono. Inde enchara aye toroche. Karakore oisibie amagoko tomanye kwamba amang'ana aye gose kande nkaro. Ekero Aye naragera inki naende kwareta? aria ngocha goesibia koboko. Aye inki kwareta? Mbuya more. Eh. Naki rituko riao? Egasi mbuya. Mbuya yarenge. Okorosa tu. Ebiasara biria? Mbuya nakora. Eki nende. Mbuya biare? Mbuya biare. Eh. Okorosa, okorosa tu. Okorosa? Ki okonya orosete iga, ikaransa buya ki? Ogoikaransa buya. Mbuya ande. Aha gokaransa buya, mbuya ande aye. Eh. Enchara ndoche ekoriete. Omanyete Ya, bwa- ndagera ore. Okwamanya. Enchara. Tari gokareta akana. Hii, tiga ngotebie, endagera nonyorete rituko oumeranete, rituko ritang'ani riria edate eria entang'ani, endagera eria nakoroseretie mpaka ogantebia ting'irana seito, eri kwariete mpaka Bono naende okoumera. Aya nigo okogoka. Tata kwarengereria are. Abwo buna bono tiambokerani, tiambokerani. Kai, ekero nakorwa namanyire gwantebia ebiasara mbire ngochi binchandete, nateba okobikora iga oche onyore endagera eria ayio. Kanya ake iga. Yaani tetori endagera ego ekendete? Ah. Iga ngopasha. Ndetera ndetera. Morero ikaransa Tindi kora eh tindi kora tindi kora tindi kora Onyebe. Oka bono. Tindi kora tindi kora Oka. Oka. Ero nario akoragera mpaka anche. Ndagera nkomoroseria. Mogakoro. Gwasundoka? Eh? Naki nagotebia? Ndagera eria kwaganyete eria oganyererete totageti kwararire. Yachire. Ebete. Ebete, moka. Kora ki? Titogenda gochia aroro toragere. Yo. Tiga ngeseti, tiga ngeseti. Ogokwebanga korwa first floor mpaka third floor. Ngweseti. Togende bono. Moka. Yani. Yani kwagira atambe. Arari. Ari ritang'ani. Toragenda aye toragenda. Nabo enchara enchara negurete lakini Pero. Imakauchia. Sí, sawa. Maete tari gose Yo tengo la gochia serake. Pero. Ndagira gokendere. Eh. Eh. Iga iga. Eh? Nsedeti. Eh. Eri eri nagotebia eri. Nere. Beka sukiri rube sukiri. Igo otagete gosubira gochia boria ebe? Ya, ya gotino gotino aye no kobera ng'e gigiga. Asore. Eh. Igo nere. Nere. Hmm? Naki onyerore? Mbuya. Eye neri nagotebia. Eh? Nonya nakamusu. Da da. Chana oraisia amaboko. Eh. Eri eri entang'ani eri yaito entang'ani. Metara gose mbetara? Etara abwo. Aye iga iga. Yaya, etara abwo. Iga iga ng'ang'a. Ah ah, ke. Mogakore, ase inche nkobanga enyomba. Ai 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 ai. Oisane. Aye gaki. Okoboga riria ritang'ani nkwa nkwa esabuni eyio yarenge. Abanto nare bakorwa. Onye tari rionde ndete jikoni kende getaiyo. Jikoni kende getaiyo. Ande nkwenda kogora. Kwarabire. Inche nigo are sukari. Karansa. Nario okonya kwana. Ase gochia gochia koumia. Sawa aye. Nimanyete oanchete kondigereria ekero okoragera. Bono rende, kore bono. Nyanchoka! Nyanchoka! Rirakere busa rikara. Inchuo gocha bono toragere lakini oche na amache gocha yokonywa. Inchuo inchuo igaa omogaka oyo ndoche nkounia are. Mache gose mwantumia? Ee amache okonywa. Na rero naye ogotusabera omanye bo. Naki igo ninche mwarora nsabe. Etogo chiaye iga. Oikaranse. Ikaranse ang'e nase endagera. Aya, tobeke ebirengererio ase ogosaba. Tata ore igoro, twachire asore ensonde ya bono iga, Togosaba otokonye eappetite tonyare koba tokoria endagera eye iga madam arosie, toigwe terarende buya ase erieta riaye Yeso Kristo. Amen. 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 Igo Toragere bono. igo nabo tokoragera. Ah, yaya, kechiko nkia nyanchoka tokoenda orete egechiko. Gose gose koratiga, tiga tumie nonye na omoyio oyo. Ebichiko mbichire na ebinge bire. Bono rika akonya koimoka na koirana, tokobekera igo, yamoisana. Iga nyomba tore. Tokobuta obo nobonene bokong'ondokia. Nkoondoka. Igo mbekere mobutorere oboke. Nkoondoka Eh? buna inche iga nkoondoka. Eh, oroche bwachia gokoerera. Eh, bono obwaito nabwo obo. Eh, otherwise, Eh. ekero okoragera rioka nario ekabuya iga. Oroche omboisana? Eh. Bonde mboro. Eh, obo mbwabo obonene. Eh, enchara, enchara. Aya genderera, tiga genderera aye, genderera aye. Koraragera. Omanyete? Nare koenda ndagere chikoni. Yaya, jikoni banto Excuse banya me, koragera excuse me. jikoni. Kera bogosika iga, oragerere iga. Excuse me, ata. Eh, ke, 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 ke. Eh. Nki kiaba? Goja mache, goja mache aywo. Nki kiaba? Goja mache wewe. Kora bwango aye.